Ani video katalo joton lamsugo angkai joton sari kaham angkai Tripura SIR bufuru chalong sinai Tripura sa onslai tongmani angkai oina jaga hingga Kolkata Bihar hingga oina jaga hingga chalo angkai Bangladesh ni borok sa burum burum no burum burum buklai jai tongo angkai Tripura hingga ongya angkai finally angkai tabo Tripura ong sinai Tripura list akolka Tripura ong nai hinai angkai tabo 2026 ni jimi Tripura bo chalo ong sinai SIR angkai omose যে 2005 dio je buri jaya boro hingke Bangladesh ni boro hinai mathang sinai je buri ja hingke boro hingke mathangya Tripura bo tabo SIR chalo ong sinai bufuro Tripura bo SIR chalo ong sinai hinai Tripura sarok wansuklai tongmani tabo finally Tripura bo SIR chalo ong bagoi thangoi tongo Rongtarai belio bo tabo SIR chalo ong sinai tabo je rongtarai belio SIR chalo ong bagoi bilu rok bini DTO akholai jak tabo Tripura bo SIR chalo ong sinai West Bengal angke tabo SIR chalo ongoi tongo angkai nok thangoi kaham ke no nakol jai tongo tabo SIR ni bagoi angkai Bangladesh ni borok rok no rukhlai jai tongo borat part khe rukhlai jai tongo tabo baksa busangke Bangladesh ni borok ada karok no akaroi kiri jagoi khalai thangbai kha je Bangladesh ni phainai rok sa burum burum no tabo Bangladesh ni borok rok no rukhlai tongo nok thangoi rutugui tongo kaham ke no nakol jai tongo je West Bengal hingke tabuk Tripura se bahayong no sai manliya